kami iyo badu lali kira pengajian de iyo dijawab tanya lai kami ona mengaji pasale jodoh karano na pengajian siapa do gitu berhenti olah sekali jalan dia tolak basamu umur iyo muslim di dunia kini satu iyo dan malaikat banala
Maja-maja. Kuyo orang nak mau jadi bu. Sepanjang tanyo dusana gitu. Iyo samo tukang de curito. Ulalai barila de banamo. Iyo baliau de batanyo, onan tolanan de tanyo kan iyo kagaminan de badu. Sima iyo de kana banala de sana panjang la de nyotanyo. Masa Allah iyo la di kubuang. Iyo nantolan la de pareso. Ayo tubula de nangkasa. Ade nala de kala jadi jua. Memang bakuli je badagi. Ure sarato la do tulangnya. Ai, ini dan Betul, semua.
nambah diriku di sana. ditantang iyolah itu bananan lolan la de pareso Memang yo kita lepas jawaban. dari si gajah madala nyonago Sabanun kano de kami jawab. Allah dipukala de basamu Yola nani minta. kepandangan di mano-mano Labi kayo buya jodoh. Memang de aduh iyo di tigo. adela de malandaro malin itu banan de galanyo De nama jadi tiru teladan. De masyarakat de muaro. Adeka bakila de batanyo de itola de basamu Laila jadi yo guru kadang iyo na beliau lah di sana. Adenalai kami kama jawab tanyo di hadapan Dio basamu Alaina di bari. makan payah de kami latih bonyo Alaina bila lah di tagu. Bana bangan de kami lai baduo Alai ko idana lah di sandi. Baita lah tangga bae ko ina iyo de padola era tu talaka de namulo. Ko indanan iola pado insang tahatu de kami iyo baduo Yang pudi minta de banyak-banyak. Hadirin hadirat la basamu Alainan de nyua gitu de jarang-jarang ande basuh. Jarang bana iola de basuo iola de jala rupo iko Pengalaman kaya de nyu kami balun mio de sabarapo. Darai yola de nyu balun satapu de pinang de namonyo. Adenalai umula de nana bandum lai satahuna de jatuonyo Alaina munyo tanyo. Insyaallah kami jawab jua Pasano di dalam mati. Bahasa jua di dalam kira-kira Kulit sabalu eba kulit apo iyo nanda ulunyo malaikat delo sifat Tuhan oy asim nagisano arati iyo delo asim sabana kukone saparano. Adenalai itulah panjawaban nan mulo-mulonan para tamu Ayo kulit sabalu lenti dalam deba kulit. Adenalai badola hati karnyo Malaikat sifat Tuhan. Rajali yola nalisano Ilai banamu lazim mananya sabana kuku. Iyo wakanan sifat Tuhan itu nanta joli di sana. Adenalai Allah Ta'ala jawab iyo nantar menan para tamu Alai ure indah de baure. Iyo badola hakikanyo Malaikat iyo de sifat Tuhan. Oh gawe muyum lah di sana. Arati iyo lah mau miyum menghidukan sama tomato. Adenalai itulah penjawaban iyo ditar melanan kaduo Alai tulang indah batul
yo apo banala de chonto yo dia te dunia de yo na ko yo ai de ko yo apo de nan lai ure lai baca yo apo lai banala de conto yo dia tenaru yo dumina ko alai ne tulang baca yo ayo la dio dunia na ko ayo apo la de misal ayo atola de chonto yo de la jadilah sadara itulah kamilah kamala masang tanyo walia de sakete ayo asa samparono ai supayo la sana lu iyo yo nang do ina iyo na batambala pengalaman la dia dado bai pure purbana laga panjadu kan mato iyo dia madalla dia walau tara sukale no iya suatu garau garau iyo banakan suwanyo eki bani mana iyo la sekarang nang irama minang ladana iko ladana monyo o si piraju na ode na punyo karajo iga jamada iyo la mantua bo pulo rajo tapi julang de jo eken kapalo hey yo disko dua dua lai baka dua laurang itu hey ya empola do garam di tenanyo ya ya empo di makoro pura menye lo elo urang kadi pilih kami tu na changwa ke pyala kasuo jadi kapalo aden taku pulang kalau piti yo ado di modi rumah kana merang kana yang jarajo hey ya empo do garam di tenanyo hey ya empo di makoro pura menye juo rasa dang elo itu rasonyo de arila tarui de rasonyo ikandakan yo laka dua sana gitu mereka kawan kami desa sudah ikut jasa bila darang dari banapo tolonglah boleh de kunco iyo joko sengaja madan inilah barati pena Abillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh